Kasoli na amay ka kamat. Antonaa oto a sambayang? Impidi nga so sambayang ka, ka ba nga ipakasold sa sorga na giya di nga di kapakimbakas. A pagisan ka o malakal maut na kiyapira nga ka sako a bakas. Miyakapira ka oras a di ka di mbangka. Piyakamamsa. Taman sa an pn a kiyasongan akn a masgit a Diyamaat. Na komakadn siran sii ko waiting shed o masgit iran, na iran kasold sa Diyamaat na amay ka kamatan. Misobra dn a manga Mranaw. A sobra so manga poso iran a poso a manga iblis. Ka di pagotngan a wasiyat. Ba ilay bo so kano a manga mama. Aya bo a kapakan'g ka sa wasiyat na igira bo a Diyamaat. Na somong ka pn sa Diyamaat na kiyamatan. Na antonaa i kapakan'g ko poso ka? Antonaa i kapakatanod ka? Antonaa i kapakanaw ngka sa giya kabibimban ka sa doniya a da dn a pkhan'g ka wasiyat? Ka makan'g ka pn sa, aya bo kapakan'g ka sa wasiyat na makaisaisa sii ko isa ka pito gawii na miyakaoma ka pn a kamat. Miyakapiya giya Mranaw i. Mataan. Ba aya kapakatanod tano na amay ka maoma tano a malakal maut. A tig tano a pay ka dn, ka mamakinog ako dn sa wasiyat, ka o ba kalokalo lomomok a poso akn. Di akn isipot. Lomimok so poso o manga sahaba, na giya Mranaw di pn maka poso iyan. Lomimok so poso i Omar a miyakatgtgtg sa mama. Ka di khakalka sa katgas iyan a mama na ipkhalk o Iblis. Na mampan lagid oto, na makan'g sa ayat. Na pkhasasakit on sa saolan. Man'g iyan a giyangkaya ayat sii ko siksa sa kobor, siksa sa naraka Jahannam. Na di niyan di pripiripitn ipoon sa Aisha, na taman sa sobo, na da dn panonoroga, na pgoragoraw. Na isa, hay Amirul Mu'minin, hay dato a miyamaratiyaya. Ino ka aya gomogor, ino ka dn aya gomiyoraok sa giya miyababa sa gawii? Antonaa i pitharo niyan? Ayat sa Qur'an a siksa o manga taw a pmakanaraka. Na miyalk ako, o ba ko ron mapd, na di akn ipiripiripitn. An ako malk, an lomomok a poso akn. Ipoon sa Aisha na taman sa sobo. Na so Mranaw, manambayang a tarawih na miyakadakdakl i lgt. Mitondotondog a langon plgtn. Maana imam, karangin ka dn anan ka miyatay lba miyaya. Binid kami dn. Giyokawa kami dn. Na ina nga kalomiyo, na sii sa loklok a karsa na di mikimbangka. Oway ba na, oway ko na to. Na pipira ka oras, na da dn bokla. Aw na amay ka sambayang iyan a isold iyan sa sorga, na bobokln iyan. Opama na giya inibontal a sold sa sorga, tayaso. Piyakamamsa. Miyalk so manga sahaba, na sktano i di knk. Miyalk so manga malaikat, na sktano i di knk. Apiya so saitan, na ipklk iyan so Allah. Antonaa i katharo o Allah sa Qur'an, sii ko kiyatharo o Iblis, "Inni akhafullah." Mataan-mataan a tig o Iblis a piyanothol o Allah sa Qur'an a iklk akn so Allah. Na so Mranaw di ta katawan, da dn iklk iyan. Mataan. Ka di pnambayang. Ka ba niyan bn pkn'g so sambayang. Piyakamamsa. Na ilang a manay na sambayang ka, di kiraot sa isa ka oras. O ba so lima wakto na mbaloyin tano a 5 ka minutos. Na aya sambayang tano na matag oto na 25 ka minutos. Na napakalaan tano dn isa ka oras. Na giyanan bo i piyangni o Allah sii rktano a manga Muslim. Isa-isa ka oras sii ko mababa sa alongan. Na da ngka on pn mibgay. Allahu Akbar. Na so di mamagopisina, pira i kinowa rka o opisina ngka, pira i kinowa rka o gobyerno, ipoon sa alas 8, na taman sa alas 4. Na moontod ka dn sii ko ontod ka sa opisina. Sii ko manga padagang, pira i kinowa rka o posto ngka a oras. Ipoon sa kapipitapita alas 6, antaa ka alas 7, na taman sa Maghrib, antaa ka taman sa Isha, antaa taman sa alas 8, na moontod dn so padagang. Mataan. Na so sambayang a 5 ka minutos na da niyan magaga. Piyakamamsa. Ba tano di katawi, aya pakaasal a giyangkaya sambayang, aya pakaasal a giyangkaya sambayang. Giya sambayang tano lima ka wakto a, aya pakaasal anan na 50 a sambayang. 50. Na ininimo tano o Allah, na pimbaloy iyan bn a lima-lima ka wakto. Mampan lagid oto, na kadaklan rktano. Kadaklan, kadaklan, kadaklan na di pzambayang. Tig o isa ko manga goro ami, a tig iyan oto a, kerawan akn tig iyan tero, kerawan akn tero. A giya tig iyan a sabagi, nisful ummah minal an la yusallun. Sabagi o ummat imanto sa giya doniya, sa giya intiro a doniya, na so sabagi ron na di pzambayang. So sabagi on. Ibarat o so ummat o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa giya masa na 1 milyon, na so 500 ron gibo na di sambayang. Na sakn mambo na kerawan akn tero. Na so manga Mranaw, sa giya koloy nga Ranaw, na kna ba matag solook on, ka aya dn a kadaklan on, banda 70%, antaa ka 80% na di sambayang. Subhanallah. An manga di ptharoon sa di pzambayang? Toroon ka, eh? Ha? Allahu Akbar. Giya bo a sobo na miyakatebana tano. Aya bo a taw sa sobo na sii bo si Imam ago si Bilal. Bilal, kamating a kada tano. Apa kada nga ida nang so di pagabdasan. Da dn imam na tineg a sa obaya ka datar o da. Na ilay ngka ka malo miniporo a alongan na kaoto so pmagopisina, kaoto so pkeklas, kaoto so pkelekas a posto. Ano oto miyamakapoon sii ko manga kobor iran? Aya nga sinimba na so opisina ngka. Aya nga sinimba na so posto ngka. Aya nga sinimba na so iskwilaan ngka. Adn pn a tabi-tabi a manga mama na kailangan iyan ipamagnaw na so manok iyan. Isa ko biya na amay na pigowan iyan. Aya nga mamsa. Initaman tano saya ibt. Ka'annana la nuradu bil mawt. Aya dn a katay ron o kadaklan sa manga Mranaw na di siran kaoma kapatay. Aya dn a katay ron o kadaklan sa manga Mranaw na tabiya siran sii ko siksa sa kobor. Aya dn a katay ron o kadaklan sa manga Mranaw, mama, babay, tabi-tabiya, na di siran pd sii ko pmakanaraka, ka exempted siran on. Attakhadha inda Rahmani ahda. Ba adn a inibgay rka o Allah a kapasadan a di ka pd sii ko pmakanaraka, na di ka pd sii ko kaoma kapatay, na piyakamingdaroa ka. Piyakamamsa. Ilay niyo man a giya Saudi, ino siran tatagompiya? Ka inikaoma o sambayang, na so manga posto na langon kiyaklosan, kiyaklban. Langon a trak na iniparking. Kaoma niyan san a sambayang. So plalakaw ron sa, plargaw sa loklok a disyerto, ilay ngka ka ini kasdp o alongan, na mailay ngka na kawanan diwang a manga niniba bala-bala a karsada, na pkailay ngka na giyangkaya manga kitetrak, pamilya-pamilya, babay-babay, na oman i san a ptr ka di manambayang. Sii sa loklok a disyerto. Oman i san a king. Na sii ko manga trak iran, oman i san na manga sambayang iyan, manga karpet iyan, na langon a minidipas iyan. Na makadowa siran makadipas, makatlo, ka sa onaan so manga mama, na sa likod so manga babay. Na ba na kiling ka a Mranaw a miyaoma sambayang a Maghrib. Na tig a ko minilid mambo. Itop na loklok a disyerto, da sambayang a, da kapsambayang a na masgit. Saya na mani sa karpa na masgit, na da taw ron. Mimbaloy a haunted house. Kapiya so siringan ka na di ron pn sambayang. Ba na kiling ka ibarat a trak na ko minilid kapsambayang. Di Mranaw na antonaa i ptharoon iyan? Na ino ka makaoma tano sa walay. Antonaa makaoma ka sa walay, makaoma ka sa walay na piyagbangan sa Isha. Anda so Maghrib ka, miyada. Ba ngka oto kapsambayangi? Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. So manga sambayang na tatndoon so oras iyan, na di khapakay a pakaonaan, na di khapakay a pakaoriin. Na makaoma ka bo man sa walay, na ba ka magan so magan, na mayanambayang ka, ay misilpong ka dn. Na mingingisa ka dn, antonaa i kisda iyo, miyakatinda kano. O, to misambayang sa Isha alas 10, kabanto na. Allahu Akbar. Tanto a da a rga o sambayang sii ko manga Mranaw. Na di tano mambo pkhamaksa a da mambo a rga tano sii ko Allah. Argai ngka so sambayang ka, ka inarga ka o Allah. Na kay di tano arga so sambayang tano, Aya nga mambo ka di tano mambo pagargaan o Allah. Di tano di mamangni, di mamangni. Na di tano mambo imbgay o Allah so pangni tano ka giya sambayang tano na mikos-mikos. Da sa mapaparatiyaya na miyanambayang na pipira man gawii na di man kiilay sa masgit. Ito, tonaa i miyasowa tano. Subhanallah. Tanodan tano so masa a so Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya inisiyongan sa langit na giya bo a sambayang tano. Allahu Akbar. Makapira tano makapamangni sii ko Allah. Ay Allah, na pangabgr ako ngka. Ya Allah, rizki ako ngka. Ya Allah, tabangi ako ngka. Ya Allah, siyapa ako ngka. Na di tano pzambayang. Di tano kaya. Di tano kaya. Ha? Lagid i barat i baryo, antaa ka si mayor. Na sii ko miyaipos a eleksyon a da nga botowi. Pkaraw ko mamangni. Kabariya, ba nga mapd sa 4 Ps, di ka kaya. Di ka kaya ki mayor, da nga botowi na pamangni ka on sa tabang. Na ino ka di kaya sii ko Allah? Di ka pzambayang. Na di ka on di mamangni. Aya pn a kikidi tano sii ko Allah na ospital. Aya kikidi tano sii ko Allah na antonaa? Ospital. Ka taman sa di ka makapagaidaw na di nga iporo a lima ngka sii ko Allah. Taman sa di ka masogat a tiyoba na ba ka makapnambayang. Kagiya style a Mranaw, tabi-tabiya. Ba di na bo giya manga estudyante, manga professional, tabi-tabiya. Amay dn kapagatin sa board, kailangan a mimbolabola sambayang. Kaya kaino oto, pagatin sa board. Na di kori sa sambayang, tomotordo sa sambayang, di mamatiya sa Qur'an. Na mibolo-bolo na kailangan ka